Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak di channel Main Bareng Kak nih. Wow, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan berlumpur. Wih, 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 lumpurnya berwarna hijau teman-teman. Bagaimana kalau kita cuci bersih semua mainan-mainan berlumpur ini? Tapi sebelumnya buat kalian belum like, komen, dan subscribe channel YouTube-nya kakak, jangan lupa di subscribe dulu ya. Pertama-tama kita akan masukkan semua mainan berlumpurnya ke dalam keranjang teman-teman. Kita ambil satu persatu. Wah, kira-kira ini mainan apa teman-teman? Lihat, keren sekali ya. Wih, ada mainan besar. Ya teman-teman, ini adalah mainan yang terakhir. Mari kita cari air bersih untuk mencuci semua mainan berlumpur ini teman-teman. Wow, lihat teman-teman, kakak sudah menemukan ada air bersih di sini. Mari kita cuci semua mainan berlumpurnya teman-teman. Wah, kira-kira ini mainan apa ya? Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada mainan kereta api berwarna kuning. Wow, sangat keren sekali teman-teman. Let's go, kita bawa pulang. Wah, ada mainan besar. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata di sini juga terdapat ada mainan si mobil truk tangki Pertamina. Wah, mobil truk tangki Pertaminanya sangat mantul sekali. Let's go, kita bawa pulang. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada mainan yaitu si mobil pembersih salju. Wow, lihat, mobil pembersih salju yang sangat keren sekali. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini juga terdapat ada mainan yaitu si mobil pemadam kebakaran. Mari kita bawa pulang mainan mobil pemadam kebakaran ini teman-teman. Dan lihat teman-teman, di sini juga terdapat sebuah mainan keren. Ini namanya adalah mainan mobil pemadam kebakaran. Wow, ada mainan mobil pemadam kebakaran merah yang sangat keren sekali ya. Let's go, kita bawa pulang teman-teman. Lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada sebuah mainan yang sangat keren. Di sini terdapat ada mobil dump truck. Wah, mobil dump truknya sangat mantul sekali ya. Widih, widih, lihat teman-teman. Di sini juga terdapat ada mobil pemadam kebakaran lagi. Wow, warnanya warna merah. Keren sekali ya teman-teman. Let's go, kita bawa pulang. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada mobil truk tangki. Wow, keren.
Ini adalah mobil truk tangki Pertamina yang sangat mantul sekali. Let's go, kita bawa pulang mainan mobil truk tangki Pertamina ini. Lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada mobil beko. Wah, ini adalah mobil beko loader yang sangat keren. Mari kita bawa pulang mainan si mobil beko loader ini. Dan lihat teman-teman, kalau yang ini namanya adalah motor balap. Wow, motor balap keren alias motor GP. Mantul sekali. Let's go, kita bawa pulang teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini juga terdapat ada mainan, yaitu si mobil damkar alias mobil pemadam kebakaran. Wow, keren sekali ya. Let's go teman-teman, kita bawa pulang. Wow, lihat teman-teman, di sini juga terdapat ada sebuah mainan pesawat terbang. Wow, pesawat terbang yang sangat keren. Mantul, mantap betul. Let's go teman-teman, kita bawa pulang mainan pesawat terbang ini. Wah, kalau yang ini mainan apa ya? Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata di sini terdapat ada mainan, yaitu si motor GP. Widih, motor GP-nya sangat mantul sekali. Warnanya warna biru teman-teman. Wow, keren. Let's go, kita bawa pulang mainan si motor GP ini. Wah, kalau yang ini kira-kira mainan apa teman-teman? Widih, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada mainan, yaitu si mobil kontainer. Wah, ada kontainer berwarna merah. Kontainer berwarna merahnya sangat keren sekali ya. Let's go, kita bawa pulang. Wah, kalau yang ini mainan apa ya? Wow, lihat teman-teman. Di sini terdapat ada mainan, yaitu mobil truk tangki Pertamina. Wow, mobil truk tangki Pertamina-nya sangat keren sekali teman-teman. Warnanya warna merah. Keren sekali ya. Let's go, kita bawa pulang teman-teman. Ya teman-teman, semua mainan berlumpur berhasil kakak bersihkan. Jangan lupa di like, comment, and subscribe dulu.